kohaliku omavalitsusel on kindlasti väga suur roll linnakeskkonna kujundamisel. Tallinna väliskülastajad hindavad näiteks väga kõrgelt seda, et Tallinn on väga puhas ja korras. Tallinna vanalinn on autentne, Tallinna avalikes kohtades on tasuta wifi. Linna külaliste, aga kindlasti ka kohalike jaoks on aga oluline ka näiteks see, kui hästi on korraldatud turismibusside liikumine, peatumine ja parkimine Tallinnas, kui hästi on suudetud hajutada külastuskoormust Tallinna vanalinnas kruisiturismi kõrgperioodil ning kas Tallinnas on piisavalt avalike toalette. Väga oluline on aga kindlasti ka see, et Tallinn oleks turvaline ja turvaline selle kõige laiemas tähenduses turvaline kõigile, nii kohalikele kui väliskülastajatele ja sealhulgas ka erivajadustega inimestele. Kõik algab visioonist. Meie visioon on töötada välja Pärnus e-kaardi rakendus. Ja olgu kohe öeldud, et see on siis võimalus selle keskkonnaga liitumaks, kus on osalised ettevõtjad, avalik sektor ja turistid, selle keskkonna kasutajad. Ja selle keskkonna mõte on loomulikult selles, et kasvatada omavalitsuse tulubaasi nende arvelt, kes tegelikult avaliku ruumi kasutamisega justkui ei jäta piisavalt raha kohaliku elukeskkonda. Pärnu puhul on väga selgelt välja öeldud, et lennuühenduste võimekus tuleb tagada koha pealt, koostuse ettevõtjatega ja selleks me seda keskkonda täna arendamegi esmalt näiteks ühistranspordi baasilt, parkimiskohtade baasilt, avalike ürituste kontekstis, hotellikohtade planeerimises, nii-öelda hinna soodustuste pärast ja see keskkond peaks siis andma tasu eest võimaluse saada neid teenuseid pärnakaga samaväärse hinnaga ja loomulikult samas kvaliteedis. Me oleme selle arendusega jõudnud tegevuskavani ja me tõesti loodame sellega õnnestuda, sest koostöös muutuvas majandusruumis, kus tegelikult Airbnb on täiesti aktuaalne, seda kasutatakse väga laialdaselt, Uber kui selline on juurdunud, et me ei näe, et me saaks just kui vanamoojelise maksubaasiga saavutada edu. Me püüame teha innovatiivse ja koostööle keskendunud lahendus. Ma arvan, et see võtmesõna on kaksikkasutusliku taristu loomine. Ehk siis kõik see, mis huvitab turiste, peab olema ka piisavalt atraktiivne ja avatud ka kohalikele elanikele. Tihti peale turismi sellistes kuumades kohtades kipub see asi nii väga turismi poole kaldu minema ja siis tekib rahulolematus teiselt poolt vastu ja see ei lõppe hästi. Teiseks kindlasti kõik, mida ta saab teha üldse oma linna või näiteks vastava piirkonna populariseerimiseks. Kohalik omavalitsus peaks sellest igati huvitatud olema. Kolmandaks võimaluse korral tegema ka turismile teatud soodustusi seal, kus see on osutub vajalikuks. Ja neljandaks kõik, mis puudutab nüüd sellist, noh, kuidas nüüd öelda seda elu lihtsustamist. No näiteks ma tooksin niimoodi, et osades kohtades me näeme selliseid toredaid viidasüsteeme, läbimõeldud juhatust, eks ole, nendes olulisemates kohtades ka näiteks korda tehtud, kõiki neid tänavaid, kõnniteid ja nii edasi. Mõnes kohas jälle vastupidi, üldse seda ei ole praktiliselt. Ja noh, mina olen korduvalt olnud linna vahel olukorras, kus turistid näpuga ajavad järge, eks selle kaardil, kus see on ja mis see on. Ja noh, meil on ju IT veel. IT-äpid, IT-võimalused, need tuleb totaalselt ära kasutada ja see võimalus on alati kõigil olemas.